Estamos por acá cruzando por Coupé para bajar hacia los paseos. La data de la transmisión sigue muy bien. Obviamente, pues debes poner eso en agenda porque es importante que estos sistemas estén funcionando adecuadamente. Y por ejemplo, yo el de emisiones no lo veo bien porque cuando se detiene empieza a humear mucho. Pero la transmisión está haciendo todos sus cambios bien. Ya íbamos en sexta de nuevo. Así que te sigo contando.